singasi yenim tamna Samaru singasi yenim tamna Malang mananggi kalabasaho Humda ng bubi umafam kudingda Malang mananggi kalabasaho Humda ng bubi umafam kudingda Laitafam kang raba Tamoy anibu Laitafam kang raba Tamoy anibu Tamna uriva Chinyagi fajavana Kauragle khoi bu khulam tohina Tamna uriva Chinyagi fajavana Kauragle khoi bu khulam tohina Hangba waham tamninga iba Tamna singa siri thamoy pena Tangkap na chiliba Ichil sina Udula chatli Ay khoi anibu Panglabi thamoy bu Nusiba tambi kiba Nang sige heroine ay sinagi hinawni Nang sige heroine ay sinagi hinawni Nang sige heroine Amuba samlangi marunda lotuna leirambi Joy jaina rabi amuba samlangi marunda lotuna leirambi nungsibi maitho imitse pena yengjere ngasidi imitse pena yengjere maithongi nungsiba Chimbangi fajavana Iraknare aidi nushigi ipaksida Mapugi lay kolda Ningtamna sajabi Lay hina jolabi Lay rangi aidi Mapugi lay kolsida Ningtamna sajabi Lay hina jolabi Lay rangi aidi Siya hay balaw ng paghoy mo Nang sakitawin ako Panglapit hamoy da Uling na khoidaba Mafamda chatuna Nushivi nangna Khomloy toyduna Sanaru singasiri yenim tamna Sanaru singasiri yenim tamna Film art asi koi laisang amada changpa ka samani ko camera gi mamangda ek to pusangak pani habisima kawunu ahal laman sing oja guru sing da respect utpa honor to biba moibo kai khomna mo biba degi camera khurumma masima kawra de bani every time ado yam pazai I not bad Yari pok ko amana top kamay na pulay Oja, aido TF thaba ko oja. Ado matam su leitaba yamba su office ka ju chappa nungdang pung 8 tagi tame nungdang gi pung 3 tagi ngarang su ngan su ngarang khak tam tamra nominini tam jayo oja. yes tambagi mami fasan tare hemlet dance tro ko kanda soise pa oidraga khanba jaga ya opra oja ai punsi suk tok diba sukpak poin khanjeba mayam ji yeng waram de male yes adugi mami do tae ba nangna tawge na khanba acting do nangna kari pum ta thamoida apha pun yaudana tawthoki bu ne ba adu ne fazaba hairi adu nawon do hujiki to da apha pun ba mak yauri do nangi thamoidu da yaningum yaningdagum sibu ai kari khalam do jano na tawgi mami do ui hai bani da
aduna aduma tang thadu hairga popo ka nam leite nang loi yar kane haibani nang hana jagoi tambre bema hana performance ke pi gi school college ke oja ai jagoi su tamjei aduga jagoi school gi performance kumba dagi dugar puja adum thoe oja adugi mami adum fajana tare yam kan hono asale ta lai na ma yeng ma di da jagoi sa li si ada ibungo sigi ma masana su haijare adu nang rhythm di lai tamadi nang ya ga dong ni nang tan cha da bai na lai bu ko tan cha da phanam kan na to ra su mayam na ye thang na da oi ta kan cha khi ba pu ki ya rok pa adu gum su lai mi si khona ra ga di pha ga da na sa da rhythm di yaw jai ha ga ma kai no oi nang i sum photo passport ama na pa ga jagoi sab dong to wi wahai gi feeling di mai thong na thon ga dam ne ba adu no bu gi khudam ni su kai de tung do na ga yam pa ne na khali very good lai na ha ge ani ma Congratulations.